Tatak RMN. Vote Jan Dalipe for Congressman, District 2, number 1 na balota. Dalipe para Congreso, Dalipe sigurao el progreso. Número 1, Dalipe quita y vota. Número 1, Dalipe. Número 1, Dalipe quita y vota. Número 1, Dalipe. This political ads is paid for by Manuel A. Dalipe. Tatak RMN. Vote Manix Dalipe for Mayor, number 1 na balota. Number 1 na performance, number 1 na ayuda, number 1 sa progreso, number 1 sa puso nyo. Mayor Manny Dalipe! Pabor no olvida, numero 1 na balota, Mayor Manix Dalipe. Number 1 na performance, number 1 na ayuda, number 1 sa progreso, number 1 sa puso nyo. Mayor Manix Dalipe! Pabor no olvida, numero 1 na balota, Mayor Manix Dalipe. This political ads is paid for by Manuel A. Dalipe. Tatak RMN. Este es Silvino Gingona, apo de antes vicepresidente Chufisto Gingona, sobrino de antes senador P.G. Gingona y el anak del antes concejal Nonong Gingona. El tradición de Gingona na servicio público, limpio, honesto y sincero. Ese el tradición continuayo. Ojalá pwede usted soporta tini yung marido. Numero 2 para vice-alcalde del Ciudad de Zamboanga. Tatak RMN. Vota number 45 SSS GSIS Pensionado Party List Amor Propio Ste. El first nominee del number 45 SSS GSIS Pensionado Party List Rolly Ledesma Macasaet amo el antes presidente del SSS y GSIS y un verdadero zamboangueño na día de elección una vota con el number 45 SSS GSIS Pensionado Party List na detrás de balota. Number 45 SSS GSIS Pensionado Party List el Party List de Zamboanga Amor Propio Se. Political advertisement paid for and by SSS GSIS Pensionado Party List, 20 Landsberg Place Condominium, Tomas Morato, Quezon City. Tatak RMN. Juni Navarro, de Distrito 2. Juni Navarro, desde antes hasta ahora para na mag-atleta y kalamidad na syudad. Frontol ayuda para ng mga atleta ay kalamidad na syudad. Juni Navarro, De Distrito 2. Juni Navarro, electa carga con el Zamboanga, tal llevan a otra nación y te queda todo campeón. Animoso, de respeto, valientoso, verdadero zamboangueño, el orgullo, el nombre Juni Navarro. Zamboanga valiente, Juni Navarro, el esperanza. Zamboanga valiente, Juni Navarro, futuro del ciudad. Zamboanga valiente, Juni Navarro, esta ayuda. Juni Navarro, de Distrito 2, número 18. Tatak RMN. I shall return. Bong bong bong, Ilano. Bong bong bong, Ilano. Bong bong bong, Ilano. Bong bong bong, Ilano. Hindi lang pang esports, serbisyo publiko pa. Amigo del todo, un dato atraka. Amo se si bong bong bong, at Ilano. Bong bong bong, amo se si bong. Atilano, Bong Atilano. Atilano. No olvida, buta kung Bong Atilano para konsehal. Hindi lang pang sport, serbisyo publiko pa. Amigo de todo, un rato atraka. Distrito 1, numero 2, na balota. Tatak RMN. Maskin donde, hasta cuando. Tatak RMN.